Topa Jesu siangtho lungtang pawi. Lungdamna Lai Siangtho, Matthew gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Matthew a lian 11, a neu 25 pan 30 ciang. Tua hun laitakin Jesu in, "Vantung le leitung Topa ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah hih thute imin naupang note tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi. Ahi mah hi. Pa aw, hih in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap khin zo hi. Pa sim loh kuamah in Tapa a thei kei uh hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo hi. Van gik pua a, a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. Keimah hakkol kisuanin ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cih leh keimah in a lungnem le a kingiamkhiat ka hi hi. Na khete un tawldamna a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ka hakkol nuamin ka van zong a zang hi, a ci hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.